Ddim yn hir yn ôl, roedd y cylchred dŵr yn rhan ni o'r byd yn gweithio'n iawn ar ei ben ei hun. Byddai'r glaw yn suddo'r ddaear ac yn ffeindio ei ffordd ei hun un afonydd ac allan i'r môr. Ond fe ddechreuon ni newid ein ffordd o fyw. Symudodd pobl i fyw mewn trefi a dinasoedd. Fe adeiladon ni garffosydd a phe bella i glido'r dŵr budur o'n cartrefi er mwyn cadw ni'n iach. Ond fe adeiladon ni ffyrdd, palmentydd, llefydd parcio ac adeiladau dros y tir glas. Nawr, mae mwy o ddŵr yn llifo'n syth o'r tir caled yma un carffosydd. Mae angen pwmpio a glanhau pob diferyn. Mae hyn yn ddrud ac yn defnyddio llawer o ynni. Nawr, mae'r hinsawdd yn newid. Mae'n bwrw glaw yn drymach ac yn amlach. Weithiau, nid yw ein carffosydd yn gallu ymdopi pan fo hyn yn digwydd. Mae hyn yn gallu achosi llifogydd mewn cartrefi a strydoedd, a llygru ein afonydd a'n moroedd prydferth. Nid yw adeiladu carffosydd mwy a mwy yn mynd i ddatrys y broblem, felly dyma glawlif. Rydym yn rhoi glawlif ar waith mewn amryw o wahanol ffyrdd. Rydym ni wedi chwilio am 4 ban y byd, o Malmo yn Sweden i Portland, America, yn helpu ni ddatblygu dull newydd o wneud pethau. Mae glawlif yn dal dŵr glaw ac yn arafu ei lif i'n system garffosiaeth. Rydyn ni'n gwahanu'n carffosydd trwy osod cyrbau a phibellau newydd er mwyn i ni gymryd glaw o'r hewlydd i ffwrdd ar y wahân y dŵr gwastraff sy'n dod o'ch cartref. Rydyn ni'n creu basnau sy'n llawn planhigion, sy'n dal dŵr sy'n llifo'r toiau i'r ffyrdd ac yn gadael iddo suddo mewn y ddaear neu ffeindio ffordd i'r carffosydd yn ara bach. Mae pantiau yn gweithio mewn ffordd tebyg. A beth am yr holl arwynebau caled? Wel, mae palmentydd hydredd yn llawn tyllau bach sy'n gadael i ddŵr basio trwyddynt er mwyn iddo suddo'r ddaear. Ac rydyn ni hyd yn oed yn gallu ychwanegu sianeli o laswell tir i rai strydoedd i helpu amsugno glaw. Ac yn ogystal â hyn oll, mewn rhai mannau rydyn ni'n gallu creu blychau storio dan ddaear i ddal dŵr mewn cyfnodau o law trwm cyn gadael iddo suddo i ffwrdd yn raddol bach. Felly, rydyn ni'n neud lot i leihau llifogydd a chreu cymunedau gwyrdd ar yr un pryd. Ond mae yna lot o bethau allwch chi wneud i'n helpu hefyd. Mae cysgenu dŵr yn ffordd rhwydd o gasglu dŵr o'r to mewn tywydd gwlyb er mwyn i chi ddefnyddio i ddyfrau'r ardd. Neu beth am greu gardd law trwy ddatgysylltu eich peipen ddŵr o'r system garffosiaeth a dargyfeirio'r dŵr glaw o'r to i ardal blannu mewn pant. Gallwch ddefnyddio deunyddiau ar gyfer eich lle parcio, neu beth am osod cerrig palmant lle mae tracio'r teiars yn unig ac ychwanegu gwelyau blodau i'r dyluniad. Neu, mae to gwyrdd yn helpu amsugno'r dŵr, yn cadw eich cartref yn gynnes ac yn edrych yn hardd. Ond fel gyda'r gardd law, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cael cyngor gan arbenigwr cyn trio roi'r pethau hyn yn eich cartref. A chofiwch am y pethau allwch chi wneud bob dydd. Fel diffodd eich tap wrth fflysio'ch dannedd. Cymryd cawodydd byr yn lle cael bath. Aros nes bod gennych llwyth llawn i'w olchi cyn cynnau'r peiriant golchi. Gosod bagiau hipo yn eich tai bach. Neu defnyddio can dŵr yn hytrach na ffeinellwr yn eich gardd. Felly dyna glawlif. Ffordd well i leihau llifogydd a chreu cymunedau mwy gwyrdd a glân tra bod ni wrthi.